Minister ta papia al te september minister a bin scucha es e full e temanan aki, di locual tabata e wrongdoing, ban pone asina aki. Minister tambe a menciona rato pasa di algun cifra, bisa cu no ta 500, 400 mil, e ta awor e minister a menciona placa un of 5 of 1000 florin. Minister tin idea si di cuanto suma nos ta papiando exactamente caba of un No, mi no tin un idea fiho. Un cos mi a puntra pasobra mi tambe ta asombrá pa wak. Nos ta papia di hopi placa, un florin ta un florin, 5 florin ta 5 florin, pero nos ta tende prensa ta grita 4 miyon, otro ta grita 1 miyon, otro bay Facebook a skibi 500 mil. Dus tur esnan ora nos filtra nan, nos tambe a haci pregunta si tin un indicacion y e contesta te cu anteayer of ayer ainda ta: "No, minister, no ta 1 miyon, no ta 500 mil, no ta 400 mil, no ta 300 mil", dus nan a keda bien abou. Y mi no hay un dato concreto, pero esey ta pa nos por tin un vision di kico ongeveer nos por ta papia. Pero esey ta e contesta cu mi a haya, mi ta wardando riba cifras na final pa nos tambe por sa di ki suma nos ta papia na final di dia. Ta papia cu ta bay haal in e gasto aki na e hunta di directiva y e persona mes encarga of ta bay gewoon kisas haci un procedura penal? No, mi ta kere e directiva ta un autorisa pa por atende cu esaki y manera comparti di nan, nan lo cana e caminda cu nan abogado nan aconseha nan pa cana. Dus todo caso nan ta tin contacto ainda, mas comparti cu tin un carta di admiti cierto culpabilidad lo drenta recien, ta papia di ayera of anteayera, y nan lo cana nan caminda di acuerdo cu e conseho cu nan abogado stuur nan. Awor bon, SSA ta keda un stichting independiente, dus e minister no por ta ta dirigi den, raad ta autonomo, nan por nombra director autonomo, etc. Pero esey si mi a wordo informa y manera bisa, desde 10 di september cu informacion nan a drenta, nos a pidi mesora un investigacion cual nan a cumpli y haciendo esey nan a logra yega na informacion cu nan mester tuma cierto decision. Minister a mira recibo nan si, ta papia di un recibo di 1000 florin pa cierto gasto nan, minister ta refuta aki? No, atrobe mi ta bon bisa, mi sa structura ey den y pesey m'a refuta loke a grita, por ehempel, den prensa. Paso mi sa, mi kier trece verschil, ora mi puntra nan kico ta pasando. Y kico ta pasando ta e liña 40 cu tin tres persona, cu mi no conoce di berdad, rato un poco, lo tabata haya fondo nan, di un manera poco structural, pa evento deportivo cu aparentemente nunca a tuma luga. Anto, esey ta e direccion cu el a bay. E otro locual m'a splica, ta, m'a splica Premio Excelencia di Deporte, weganan escolar, e idea nan un budget pa organisa. Por cierto, bunita proyecto, cu kier henter Aruba ta contento cu esey, e fondo ta ora aloca, specialmente den un begrotingpost, y ey den, ora bo organisa, bo tin cu paga banda, artista, MC, decoration, luga, premio, cantidad. Ora bo papia di weganan escolar, bo tin apertura, clausura, bo tin uniform, bo tin bandera, bo tin mascota, dus ta un proyecto nan ta, pero si cu ta genera hopi alegria y cu ta stimula tur nos deportista. Anto, den esey no ta tin e problema, segun nos por comprende, e ta bay riba tres nomber nan, cu nos lo haya dentro di poco, mi ta kere mucho mas informacion. Pero 1000 florin, bijvoorbeeld, pa make-up no ta algo cu ta hustificabel of minister ta mira hustificabel? No, mi ta bisa, mi no ta kere cu ta pa make-up, si, mi ta kere pa un presentacion, si bo ta referi un MC, esey ta un bedrag cu di AVP tambe a cobra durante 2022, 2023, dus tur MC cu traha a cobra entre un suma di 750 pa 1000 florin, dus no ta nada, si bo kier determina pa make-up, ta algo otro, pero ta pa e presentacion cu nan tin cu haci y responsabilidad cu nan tin cu carga, y kere mi tin un lista di nomber cu ta candidato a traha, mi ta kere nos tin cu bay direccion pa awe den conferencia di prensa, sinta papia riba e nomber, esey no ta intencion.